Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Tajuk kuliah saya pada kali ini mengajak diri saya sendiri dan juga saudara-saudara umat Islam supaya sama-sama kita ni menggemari istighfar. Mari kita dekati Allah dengan banyak-banyak istighfar. Istighfar kepada Allah. Arti istighfar memohon keampunan daripadanya. Semua kita ini bersalah, saudara. Tidak lepas dari berbuat salah. Tetapi di sana terdapat pesalah-pesalah yang bagus. Pesalah-pesalah yang terpuji. Nah, ini peliknya nih. Sungguh pun Bani Adam ini tidak lepas daripada kesalahan. Mereka berbuat kesalahan, tetapi di sana ada pesalah-pesalah yang bagus, pesalah-pesalah yang terpuji. Siapa mereka itu? Sabda Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Maksudnya, kamu semua adalah makhluk yang melakukan kesalahan, dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan itu ialah mereka yang bertaubat. Kamu semuanya Nabi adalah makhluk yang sentiasa melakukan kesalahan. Di sana ada yang sebaik-baik pesalah, orang yang membuat salah. Siapa mereka? Yaitu orang yang lekas-lekas bertaubat bila melakukan kesalahan. Maknanya orang salah pun ada pangkat. Itu peliknya. Ukuran di sisi Allah tidak sama dengan kita. Orang salah pun ada pangkat. Ada kedudukan. Ada yang terpuji. Siapa mereka? Kita ulang sekali lagi, yaitulah mereka yang bertaubat. Mereka yang apabila melakukan kesalahan, cepat-cepat mereka bertaubat. Inilah jenis pesalah yang dianggap paling baik, yang dianggap paling terpuji. Maknanya kita ni jangan berat untuk bertaubat. Jangan keras hati untuk bertaubat. Sedang para nabi alaihimussalatu wassalam pun lagi bertaubat. Betapa dengan kita. Allah telah merakamkan taubat Nabi Adam alaihissalam dan istrinya Hawa dalam surah Al-A'raf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tafsirnya, mereka berdua, Adam dan Hawa, memohon, wahai Tuhan kami telah menganiaya diri kami sendiri, dan jika Engkau tidak mengampunkan kami ya Allah dan memberi rahmat kepada kami, niscaya jadilah kami orang-orang yang rugi. Nabi Nuh alaihi salam juga memohon ampun. Firman Allah, Rabbi inni a'udzu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin. Tafsirnya, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung kepadamu daripada memohon sesuatu yang aku tidak mempunyai ilmu mengenainya, dan jika Engkau tidak mengampunkan dosaku dan memberi rahmat kepadaku ya Allah, niscaya jadilah aku ini dari orang-orang yang rugi. Nabi Ibrahim alaihissalam juga begitu, saudara. Walladzi atma'u an yaghfira li khati'ati yaumaddin, dan dialah Tuhan yang aku harap-harapkan supaya mengampunkan dosaku pada hari kiamat. Kemudian Nabi Musa alaihissalam, Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah menganiaya diriku sendiri, karena itu ampunilah aku. Begitu juga Nabi Yunus alaihissalam dengan doanya yang sangat masyhur, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minal zalimin. Tiada Tuhan yang dapat menolong melainkan Engkau sahajalah ya Allah, maha suci Engkau, sesungguhnya aku adalah dari orang-orang yang menganiaya diri sendiri, yakni yang berdosa. Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga dikehendaki oleh Allah untuk berbuat demikian. Firman-Nya, wastaghfir li dzambik, dan pohonlah keampunan bagi salah silapmu wahai Muhammad. Allah. Firman-Nya lagi, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Tafsirnya, supaya Allah memberi keampunan atas dosamu yang telah lalu dan yang akan datang. Kemudian secara terbuka Allah Subhanahu wa taala menggembirakan nabinya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga pengikut-pengikut baginda dari kalangan Muhajirin dan Ansar. Allah berfirman, laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Sesungguhnya Allah telah menerima taubat Nabi dan taubat orang-orang Muhajirin serta Ansar. Nabi yang maksum, yang bersih daripada segala dosa pun bertaubat, beristighfar. Betapa dengan kita, saudara? Allah, betapa jauh kita dengan para nabi. Mereka bertaubat
Allah menganjurkan bertaubat. Betapa dengan kita? Jadi kita faham ini istighfar ini adalah satu pakaian istimewa, pakaian para nabi, pakaian orang-orang saleh. Namun begitu, kita ini semua yang bukan dari kalangan anbiya, semuanya juga tidak dilarang memakai pakaian ini. Pakailah kamu, pakailah. Pakaian ini adalah kepunyaan Allah. Allah tidak kedekut, tetapi Maha Pemurah. Siapa saja yang ingin memakainya, silakan pakai, tanpa ada sebarang bayaran, percuma, dan malah disuruh lagi supaya kita ini sama-sama mendapat manfaat daripadanya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wastaghfirullaha innallaha ghafurur rahim." Tafsirnya, dan beristighfarlah kamu, memohon ampunlah kamu kepada Allah, sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Jadi ternyata di sini saudara, Allah itu sangat berbeda dari makhluk. Kalau kita si makhluk ini mendengar ada orang bertaubat, mendengar ada orang mengaku salah, kita akan mencubit. Atau setidak-tidaknya dalam hati kita mengatakan, ini orang jahat, ini orang jahat. Baik kita menjauhkan diri daripadanya. Atau bermacam-macam lagi respons negatif daripada masyarakat. Tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak. Allah bukan begitu. Allah adalah sebaliknya terhadap orang-orang yang bertaubat, terhadap orang-orang yang mengaku salah. Allah adalah sebaliknya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Tafsirnya, sesungguhnya Allah itu mengasihi orang-orang yang bertaubat dan mengasihi mereka yang sentiasa mensucikan diri. Karena itu dalam sebuah hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala dengan segala kepemurahan dan kasih sayangnya telah menyeru kita, memperingatkan kita, "Ya ibadi, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum." Maksudnya, wahai hamba-hambaku, wahai hamba-hambaku-nya Allah Ta'ala, sesungguhnya kamu semua adalah melakukan kesalahan pada malam dan siang hari. Sedang aku pula, ya Allah, adalah bersedia mengampunkan dosa-dosa. Maka oleh itu, kamu pohonkanlah kepadaku keampunan, nescaya aku akan ampuni kamu. Allah. Begitu saudara,
Begitu manisnya madah Allah kepada hamba-hambanya. Begitu mesranya madah Allah subhanahu wa ta'ala kepada hamba-hambanya. Begitu lembutnya madah Allah subhanahu wa ta'ala kepada hamba-hambanya. Sejuk hati kita mendengarnya. Pada Allah subhanahu wa ta'ala memang tidak ada sama sekali istilah tutup pintu terhadap hamba-hambanya. Pintu Allah malah sentiasa terbuka luas kepada siapa saja. Kepada saya, kepada Tuhan, kepada saudara, kepada ahli taat, kepada ahli maksiat, kepada ahli kebajikan, atau sebaliknya. Pintu Allah itu adalah senantiasa terbuka. Siapa juga yang mahu masuk pintu Allah, silakan. Allah tidak pernah menolaknya. Al-Imam Malik bin Dinar radhiyallahu anhu mempunyai seorang jiran yang buruk akhlak, kaki maksiat. Imam Malik bin Dinar radhiyallahu anhu mempunyai seorang jiran yang buruk akhlak, lagi kaki maksiat. Jiran ini telah meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu dibawalah jenazahnya ke masjid untuk disembahyangkan. Imam Malik apabila mengetahui perkara ini, badannya tiba-tiba menggigil. Sehingga dia berkata, yusalli alaihi ghairi fa ana la atiqu as-salata alaihi likathrati ma'asih. Sembahyanglah saja kamu, sembahyanglah, orang lain sembahyanglah, sembahyang ke atasnya, tidak payah saya tidak dapat menyembahyangkannya karena dia melakukan terlalu banyak maksiat. Perkara ini diluahkannya di hadapan mayat kepada jamaah pada masa itu. Ia berkecuali tidak dapat sembahyang, badannya menggigil. Malam itu juga Imam Malik rahimahullah tidur dan bermimpi berjumpa dengan lelaki ahli maksiat si mati tadi. Dilihatnya memakai pakaian cantik, pakaian ahli surga. Apa ini? Imam Malik lalu bertanya, "Madza fa'alallahu bika?" Apakah yang sudah Allah lakukan terhadapmu, wahai lelaki? Apa nih? Si mati ahli maksiat menjawab, "Ya sayyidi, lamma rafadta as-salata alayya imtala'a qalbi khawfan min 'adzabillah. Falamma tamathaltu baina yaday Allah ta'ala qala li, madza fa'ala ma'aka 'abdi?" Qultu ya Rabb, anta a'lamu bima sana'. Faqala lillah, faqala li Allah,
in kana 'abdi taradaka min babihi fa inna babi yaqbalul muttaridin wa ya'fu 'anil mudnibin. Maksudnya lebih kurang, wahai Tuan, yakni wahai Imam Malik. Imam Malik tadi bertanya, yang dijawabnya, sebaik-baik sahaja Tuan enggan menyembahyangkan saya. Tahu dia, jangan kita kata tidak tahu. Sebaik-baik sahaja Tuan enggan menyembahyangkan saya, wahai Imam Malik, hati saya telah dipenuhi oleh rasa takut terhadap azab Allah. Bila Tuan menolak, tidak mau sembahyang ke atas saya, hati saya pada masa itu juga dipenuhi oleh rasa takut terhadap azab Allah. Apabila saya berhadapan dengan Allah, Allah berfirman kepada saya, apakah yang telah dilakukan oleh hambaku, yakni Imam Malik, terhadapmu? Saya menjawab, wahai Tuhanku, engkau lebih mengetahui apa yang dilakukannya itu. Maka berfirman Allah, in kana 'abdi taradaka min babihi fa inna babi yaqbalul muttaridina wa ya'fu 'anil mudnibin. Sekiranya hambaku menghalau engkau daripada pintunya, menutup pintunya untukmu, maka sesungguhnya pintuku ya Allah Ta'ala adalah sentiasa terbuka menerima orang-orang yang dihalau itu, dan bahkan memaafkan mereka yang berdosa. Jadi maknanya, kita dapat memahami daripada riwayat ini, si mati yang sudah mati, yang merasa gerun terhadap azab Allah. Mengapa dia gerun? Dia takut karena dosanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti ia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah terima taubatnya. Sampai begitu riwayat la ilaha illallah. Sudah mati pun Allah ambil kira. Ada hikayat daripada Abdullah bin Mas'ud, daripada sahabat Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, daripada Abdullah bin Mas'ud, daripada Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, bahwa di kalangan kaum Bani Israel terdapat seorang perempuan lacur yang sangat rupawan. Dia ini sentiasa membuka pintu rumahnya kepada sesiapa saja, asalkan orang mampu memberinya 10 dinar atau lebih. Asal ada 10 dinar ataupun lebih, dia terima. Pada suatu hari, seorang abid ahli ibadat artinya, lalu melintas di hadapan rumahnya,
hadapan rumah perempuan ini. Si Abid ternampak perempuan tersebut sedang duduk-duduk di atas rumahnya dengan gaya dan rupanya yang amat mempesona, sehingga menyebabkan ahli ibadat ini terpikat kepadanya. Lalu ahli ibadat atau abid ini mendatanginya dan membayarnya. Bila sudah dibayar kontan, dia diterima oleh perempuan itu. Duduklah mereka di atas katil berdua-duaan. Duduk, baru duduk. Duduk di atas katil berdua-duaan. Tetapi dengan rahmat Allah serta berkat ibadat si abid ini sendiri, tiba-tiba sahaja muncul perasaan takut dalam hatinya, dalam hati si abid ahli ibadat. Takut akan Allah Subhanahu wa ta'ala yang menjadikannya menggeletar, gemetar seluruh sendi anggotanya dan naik pucat mukanya. Melihat ini perempuan menegurnya, "Mengapa engkau wahai lelaki? Apa sebab ni?" Menjawab si abid, "Aku takut kepada Allah. Aku takut kepada Allah. Izinkanlah aku keluar. Dan adapun uang yang aku telah berikan tadi, engkau ambillah, tak mengapa. Ambil, aku halalkan." Perempuan berkata, "Adakah engkau ini belum pernah melakukan pekerjaan serupa ini?" Menjawab si abid, "Iya benar. Aku belum pernah melakukannya." Maka bertanya lagi perempuan, "Siapa nama dan di mana tempat tinggalmu?" Abid dengan jujur memberitahu nama dan juga tempat tinggalnya di kampung sekian-sekian. Sambil dia pun keluar dari rumah perempuan itu sambil menangis karena kesal dan takut akan azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun dia belum melakukan apa-apa, tetapi dia merasa kesal karena sudah masuk ke tempat itu dan takut akan azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Di pihak perempuan pula, tiba-tiba saja dia juga mengalami perasaan ganjil. Dia mengkagumi sikap si abid. Ini baru dia pernah jumpa orang macam ini. Berapa ramai sudah orang dilayannya, tidak ada yang bersikap macam ini. Karena itu dia kagum terhadap sikap si abid yang begini. Dan dalam masa yang sama juga timbul insaf di hatinya, timbul sedar di hatinya. Ini si abid, katanya dalam hati, yang baru sekali sahaja hendak melakukan zina, tiba-tiba dia tidak jadi karena takutkan Allah. Dia tidak jadi berbuat perkara yang terkutuk ini karena takutkan Allah. Betapa dengan aku, bisik hatinya, yang entah berapa kali dan berapa lama sudah melakukannya. Sepatutnya akulah yang lebih takut kepada Allah, bukan dia. Begitu hidayat Allah tiba-tiba datang kepada perempuan
lacur ini. Maka atas keinsafan ini, perempuan itu pun bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan terus menukar cara hidupnya dari seorang pelacur kepada seorang zuhud ahli ibadat, dari suka berhias memakai yang cantik-cantik kepada memakai pakaian biasa, bahkan kadang-kadang pakaian-pakaian buruk. Dari mengisi masa dengan keseronokan melulu kepada menghargai masa dengan berbuat taat dan ibadat. Tidak habis setakat itu, dia berharap-harap semoga dia akan dapat bertemu lagi dengan si abid ahli ibadat tadi dan dapat berkahwin dengannya, untuk tujuan dia mau belajar, dapat belajar ilmu-ilmu agama daripada si abid. Maka untuk itu dia pun pergi mencari lelaki abid ini dengan membawa bersama-samanya sekian banyak uang dan pembantu-pembantunya. Dia terus menuju di mana kampung abid itu berada dan sampai di rumah abid. Ia tahu, Salia bertanya tadi, dikhabarkan orang kepada abid bahawa ada seorang perempuan hendak berjumpa dengannya. Abid tidak tahu siapa orang, belum tahu. Maka abid pun keluarlah. Sebaik-baik saja bertentang muka, perempuan lalu membuka tutup mukanya, membuka tudungnya, supaya si abid dapat mengenalinya. Maknanya dia datang tadi dengan bertudung, bertutup muka. Sudah berjumpa dengan si abid, dia akan mengenalkan dirinya, dibukanya tudungnya. Bila lihat si abid terus kenal. Dan secepat kilat itu juga dia teringat balik akan perbuatannya dahulu dengan perempuan ini. Dia teringat balik, menjadikannya dia naik takut, amat takut kepada Allah, takut sungguh-sungguh, sehingga membawanya terpekik, menerais terus dengan kuatnya dan terus meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Selajur mati. Oleh kerana takut yang amat sangat, takut kepada Allah, bukan takut kepada perempuan. Hanya perempuan itu menimbulkan kenangannya balik kepada Allah, takut kepada Allah sampai mati. La ilaha illallah. Maka tinggallah perempuan berduka cita. Kan kawin dengan apa? Abid mati, duka cita dia. Tapi dalam pada itu ia masih tidak berputus asa. Oh, hebat orang ini. Ia masih tidak berputus asa. Jika dengan abid dia tidak sempat berkahwin, indah ditakdirkan berkahwin oleh Allah Subhanahu wa taala, dia bercita-cita kalau dapatlahnya berkahwin dengan keluarganya saja pun jadilah. Ia mau juga keturunannya
ada kena mengena dengan si Abid ini. Lalu dia pun melamar siapa saja dari kalangan ahli keluarga si Abid yang mahu bernikah dengannya. Tolong, saya mau kawinnya dengan siapa saja ahli keluarga si Abid ini. Kalau ada adik-beradiknya lagi bagus, saya mau kawinnya. Kelurusan ada seorang saudara si Abid ini sendiri, adik-beradiknya sendiri. Orangnya orang saleh juga, tetapi miskin. Allah. Orang saleh tetapi papa miskin, fakir. Berkata perempuan, "Tidak mengapa. Saya tidak kira miskin kaya." Tidak mengapa, si perempuan. Saya sendiri pun sudah banyak harta. Yang penting ialah saya dapat berkahwin dengan saudara Abid. Saya dapat berkahwin dengan keluarga daripada Abid. Maka dengan takdir Allah Subhanahu wa taala, mereka pun berkahwinlah. Perempuan ini pun dapat berkahwin dengan adik-beradik si Abid tadi, dan mereka dikurniakan anak seramai 7 orang lelaki. Kesemuanya itu mengikut riwayat menjadi nabi kaum Bani Israel. Berkat apa? Berkat telus mereka kepada Allah dan berkat taubat serta niat baik mereka. Ini semua menjadi pengajaran yang berharga, menjadi iktibar yang berguna kepada kita yang datang kemudian. Ini baru secebis kisah tentang kehebatan taubat, tentang kehebatan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sana banyak lagi perkara-perkara yang boleh menjadi pengajaran. Saya kira setakat inilah dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.